Pathian thu a ngainatu u le nau nan zatein nan kut ka lo kai. Tuihsun, ul le sup caan zarhpi veikhatnak ah Jesuh in thlemnak a tuar timi thulu thawn thlarau rawl hlawm aw tlang uhsi. Kan siar dingmi Baibal pawl cu Daan Peksalnak bung 26 cang 4 in cang 10, Saam 91 cang 1 in cang 2, cang 10 in cang 15, Rom bung 10 cang 8 in cang 13, Luk ih ngami Thuthang ṭha bung 4 cang 1 in cang 13 tiang pawl an si. Tuihni kan siarmi Thuthang ṭha ah Bawipa Jesuh ih khuavang sawlsawmnak a tuarnak thu kan hmu. Bawipa Jesuh cu Thlarau Thianghlim thawn khat in Jordan tiva cu a suahsan ih Thlarau in ramṭhing ah a hruai, a ti. Tuihni kan siarmi Baibal Luk bung 4 cang 1 in cang 13 kan thlen hlan te ah Luk bung 3 cang 21 in 22 sung kan zoh asile Bawipa Jesuh cu Jordan tiva ah baptism a ngahnak thu kan hmu. Culai ah Thlarau Thianghlim cu thuro bangin Bawipa ih parah a rung fu tiin kan hmu. Bawipa Jesuh cu mipi lakah langhngan in hnaṭuan a thok thlang ding ruangah baptism a lak ngah hmaisaknak a si. Cuih baptism a laknak hmun ihsin hnaṭuan dingin a poksuak ih baptism a ngah lai ih a comi Thlarau Thianghlim thawn a khat. Cuih Thlarau Thianghlim in Bawipa cu ramṭhing lakah a hruai. Kan Baibal in Thlarau Thianghlim in a khat ti a ngan kherkhernak khal cu khuavang sawlsawmnak pawl neh dingah, Pathian hna a ṭuan theinak dingah a ṭulsammi ralthuam le hriamhrei thawn a thuam aw tinak a si. Ramṭhing ramcar ah zianghman a um lo. Kan kiang kan kap ih ei le in le hlawnthil kan neih ṭhepṭhep caan ah cuih thilri pawl rinsan in Pathian kan hngilh ṭheu. Tu cu Pathian hngilh lo ih amah Pathian rinsan ih um theinak dingah ramṭhing ih hruai a si. Cuih ramṭhing ahcun ni 40 sung hniksaknak a rak tuar. Himi ni 40 timi in hngilh lo dingmi thuanthu pahnih in vun mangter sal ih ralrinnak phun hnih in pe cih. Suahlannak bung 24 cang 18 sungah Moses cu ni 40 le zan 40 sung Sinai tlang parah a um timi thuanthu in mangter sal ih Pathian thawi um tlang dingin ralrinnak in pe. Cun Daan Peksalnak bung 8 cang 2 sungah Israel pawl cu Nelrawn ramcar ah kumpi kum 40 sung Pathian in a hniksak ti kan hmu. Himi thuanthu cu kan thinlung sungih a nun ringring theinak dingah tuihni kan siarmi Baibal Luk bung 4 cang 1 in cang 13 sungah Thlarau in Bawipa cu ramṭhing ah a hruai ih ni 40 sung hniksaknak a tuarter ti kan hmu. Himi ah ralrinnak in pekmi cu kan tumhmun vancung ram nuam pan ih kan feh lai ah kan fehnak zalam tluan ah harsatnak le hniksaknak a um ringring ding timi a si. Himi 40 sung hniksaknak kan neh thei le kan pahtlang theinak dingah 40 sung Pathian thawi um tlang ringring a ṭul. Tuih kan hman thokmi ul le sup caan ni 40 le zan 40 hi Bawipa Jesuh ih a rak tuarmi hniksaknak le harsatnak ih kan telpinak a si ti thei cio a si. Sualforhnak pawl, khuavang hnaṭuannak pawl kan neh theinak dingah ulhnak le supnak le thlacamnak thawn thuam aw in le ṭan la dingin in sawm. Bawipa in a dungthluntu pawl hnenah thlacamnak le rawl ulhnak thawn lawngin hitivek khuavang cu dawi theih a si, tiah a rak ti kha Matthai bung 17 cang 20 le Marka bung 9 cang 20 ah kan hmu. Cuih ṭong cu cingkeng uhsi. Kan Bawipa cu ramṭhing ah a um rei nawn deuh thlang tikah a ril a rawng. Cumi cu caan ṭha ah hmangin Satan in a ra hniksak. Pathian Fapa na si ahcun hi lungto hi sangah cangter awla ei aw, a ti. Thu polh awknak ah rawl ah ziang rawl a thaw bik ti a si. Mihrek in voksa an ti, mihrek in arsa an ti. Sa a phunphun le ei in a phunphun an duhduh an hril. Asinain a dikmi cu pakhat lawng a um, rawn tong a si. Rilrawn tuk caan, ṭam sawl duahdo caan ih ei ding an hmuhmi sunte kha thaw bik le sunglawi bik in ei a si. Curuangah rawn tong a thaw bik ti a si. Kan Bawipa khal cu a ril a rawn tuk caan ah ziangvek ti le rawl um khal sehla thaw zetin a ei ding. Lungto kha sangah cangter in ei khal sehla Pathian fa a sinak cu a hlo lo men ding. Asinain Pathian fa a sinak hi amai bulpak ṭhathnemnak le pumpuarnak hrangih hman a tum lo. Himi rilrawnnak hi Pathian ih khuakhan a si ti a ruah ruangah Pathian ih khuakhan pahbal a tum lo. Curuangah Bawipa Jesuh in Daan Peksalnak bung 8 cang 3 ih ṭongfang hmangin rawl lawngin milai nunnak a si lo, tiah a rak sawn. Daan Peksalnak bung 8 cang 3 sungah Pathian in Israel pawl cu rilrawng in a ret hnuah manna sang a pek. Rawl lawngin nunnak a si lo, Pathian ih hmurka in a suakmi thu in nunnak a si sawn ti nan theih theinak dingah a si, a ti. Bawipa Jesuh kha ei le in thawi a thlem thei lo tikah cuih rilrawnnak le ei le in pawl hngilh thluh dingah khua le ram mawimawi a hmuh ih a thinlung a herter. Hi na hmuhmi hmuahhmuah hi ka ta a si. Ka hmaiah kun in i biak ahcun ka lo pe thluh ding, na ta an si thluh ding, tiah Satan in Bawipa Jesuh kha a ti. Kannih in ti ve sehla cu, khua le ram hi zat liangluang ngah dingah khai veikhatte a hmai ih kun cu a poi maw si, titu kan tam zet ding. Asinain Bawipa cun cutin a ruat ve lo. Daan Peksalnak bung 6 cang 13 hmangin, Bawipa na Pathian lawng na rian pei, a ti. Israel pawl in an Pathian an rak phatsan ih Pathian deu an rak biaknak pawl kha in cingter sal ih cuvek ih Pathian phatsan lo dingin ralrinnak in pe a si. Lennak, hminthannak, sinak tivek a phunphun thawn kan Pathian kan zuar thlai in kan phatsan pang maw? Ei le in le rilrawnnak, cun leitlun thilri neihnak hlawnthil le sinak thawi a thlem hnuah tu ahcun a Pathian sinak hniksak dingin a thlem. Bawipa Jesuh in Baibal catlang hmang ih a son tikah Satan khal in Baibal catlang a hmang ve. Satan hi Baibal thu a thei ngaingai, kannih hnakin a thei sawn. Tu khal cu Satan in Baibal catlang Saam 91 cang 11 in cang 12 ta hmangin Baibal in a lo kilvengtu dingah Pathian in a vancungmi pawl a ret ding ih an kut in an lo cawi ding ih na ke cu lungto ah na khawng lo ding a ti so khaw. Curuangah hitawk ihsin dawp awla zianghman khawng aw loin na um ding a ti. Daan Peksalnak bung 6 cang 16 ah Bawipa nan Pathian cu Masa ih nan rak hniksak zo bangtuk in hniksak nawn hlah uh, tiin a um. Cumi cu hmangin Bawipa in a let sal, na Pathian hniksak hlah, a ti. Satan in Bawipa Jesuh kha a phunphun in a hniksak nain hlawhtlinnak a ngah lo, a hlawhsam. Cutikah Satan in Jesuh cu caan malte sung a fehsan ta, a ti. Satan in Bawipa Jesuh a hniksaknak thu hi Thuthang ṭha ngantu Matthew, Mark le Luke in an ngan ih, Mark cun Satan in a hniksak ti lawng a ngan ih, ziangtivekin a hniksak timi a ngan lo. Matthai le Luke cun cipciar deuh le famkim deuh in an ngan, asinain dung le hmai an bang aw ciah lo. Matthai cun lungto sang ih cangter ding, biakinn zum ihsin dawp ding le khukbil ih amah Satan kha biak ding tiin a ngan. Asinain Luke cun neta pahnih kha dung le hmai a thleng ih lungto sangah cangter ding, khukbil in amah Satan biak ding le biakinn zum ihsin dawp ding tiin a ngan. Hiti a ngannak hi duhsan a nei. Ziangtin tile Satan in Bawipa cu netabik ah Jerusalem ah a hruai, ti a si. Thuthang ṭha ngantu Luk ih hrangah cun Jerusalem cu hmuitinmi khuapi, kan thlen ih kan colhnak ding khuapi, netabiknak hmunpi timi a langter duh ruangah a si. Luk bung 9 50 cang 1 ah Jesuh vancung ih lak a sinak ding caan a nai cuahco thlang tikah Jerusalem ih feh hrimhrim dingin a ruatcat ih a pok, a ti. Luk bung 13, 30 le cang 3 khalah Jerusalem khuasung siar lo hmun dangah profet thah ding cu a cang lo, a ti. Cangantu Luk in, Satan in Bawipa Jesuh cu caan malte sung a fehsan ta, a ti. Vei thum rori a hniksak nain hlawhtlinnak a ngah lo tikah caan ṭha hngak in a fehsannak a si. A beidong in a tlanlan lo, a tlanhlo a si lo. Curuangah caan ṭha ti ih a ruah caan ah a ra kir sal. Luk bung 22 cang 3 ah Satan cu Judas Iskariot ih sungah a lut ih Jesuh thah theinak ding a hawl. Cun Simon Peter le rualpi pawl khal a hnaihnok tum ti Luk bung 22, 30 cang 1 in 30 cang 2 sungah kan hmu. Khawthim huham ih cah lai caan tiah Luk bung 22, 50 le cang 3 ah kan hmu ih cumi cu Satan ih huham a rel duhnak san a si. Satan in caan ṭha hawl in in bawh ringring ti kha thei uh si, ralring tein um uh si. Satan in Bawipa Jesuh cu a hniksak ih a thlem nain Bawipa Jesuh in Baibal catlang hlir tein a sawn ih Pathian ih awkam in a sawn, a neh. Kannih khal Satan hniksaknak pawl kan neh theinak dingah Bawipa ih awkam thawn umtlang ringring tu si zuam uh si. Pathian in lo thluasuah seh. Kei cu Father Dominic Thawm Hlei Hnin ka si.